hei tei. Hei tei tam dat makpui ram e. Aniu ntam dat khang guang e. Ning e ta makpui ram. Nsang mak ge kandih khou hei, nunc puang kumna tuan nuang e. Ntam mak nu mak ge aniu, ntam datmei kandih e. Ryanrana tamlou kanmei guay, bui nung rui ariu dat ni cho. Kandih ryanra ram tuan phu khou, nai lana riu dat ni. Nsang mak ge kandih khou hei, nunc puang kumna tuan nuang e. Ntam mak nu mak ge aniu, ntam datmei kandih e. Hei ning e tam dat makpui ram, mbaanv thayna bam nipui ram, tabui nung rui guang tang ni cho. Tam dat makmei ram khou, nsang mak ge kandih khou hei, nunc puang kumna tuan nuang e. Ntam mak nu mak ge aniu, ntam datmei kandih e. Ning e tam dat makmei nam dai, kandih khou hei tam bammei hei, lungnei laalou nipui bam ma. Hei kandih ram khou hei, nsang mak ge kandih khou hei, nunc puang kumna tuan nuang e. Ntam mak nu mak ge aniu, ntam datmei kandih e. Nzianmei nunc guay, taw aniu hu khou howmei tuang video, photo guay tei aniu ta dilou e samei thu mi tuang mbaanv kandih hei thu lungcsuang nimei tuang kandih ramei, mi tuang mbaanv kandih hei aniu tingsaengzaeng lungc nimei tuang kandih ramei twmei how e. Aniu tuang panty hei neih khat neih khat swna, nang tuang panty, atuang panty hei kalam kazat baihna aniu tuang panty hei ta bam nuh e. Thowkumhmei rui duipui khou katuang panty tatna bam e. Thowkumhmei rui train accident khou kapanty tatna bam e. Thowkumhmei rui flight accident swna kapanty tatna bam e. Thowkumhmei rui na duimei khou katuang panty tatna bam e. Mi rui samei kabaih thu mi tuang mbaanv kandih hei thu paap kandih, theihmei tuang kandih, lungcsuang nimei tuang kandih ramei ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sa aniu mi tuang kandih zuksimei tuang ganv khou lungc ariuna bammei, Asei aniu guay mi tuang mbaanv kandih hei zauhmei ganv khou lungning peyna kabiu e, kalam thu kamei ryanzianmei nunc, kanow kana ntamlou kanmei, kapui kapu ntamlou kanmei, asei hei mi tuang leina ruina kandih kapwm khou mpeyna kha zangsimei, lungning khou kabiumei, kamei nzianmei kaganv kahak mak kanmei ganv khou kadaeng guang ding tangclou lana, nkhamhmei tuang ramnamei tuang lakang khatni sini salou ngam, salou nuh makmei tuang ganv, nkhamhmei tuang zaukum zaupaanv matak khatni sini zauc nchamlou lana kadih kanalou khang sini nuh makmei tuang ganv khou aniu lungctowna bammei ganv khou, asei hei kaikhunc khou theihmei sumei palou kamei tuang kaikhunc guay ta ninglou lana, mei lungning kabiu e, mei lungning khou mpeyna zangsi e. Kummei tiki aniu nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu aniu zangsi khang mak ge, nangniw lungning bau o, nangniw lungning tan o, mi tuang mbaanv kandih hei thu ai ni, nang ni neih khat neih khat si aniu guay tuang panty hei tat nimei rana de. Kumna khwan sini, aniu lwmloumei na swmei khat thu, aniu lungning khou machunmei, diugaymei, rigunmei nai e twmei aniu guay meic gayna thay e. Paul ruina Thessaloniamei nunc guay khou kadihlou kamei tuang lakang tei aniu meic guayna khang ai rui palou ni e. Kalam thu mi tuang mbaanv kandih khou Rav ta thay makmei nunc guay thu rigunmei mak timei zaeng khou rui, kaniw khou machunmei mak timei zaeng khou rui, kaniw mikdui key lana, kaniw guay kap lana, ai rui nzianmei aganv ta how dat ni twlum ading the ni, ai rui nzianmei apui apu ta how dat ni twlum ading the ni, ai rui nzianmei akaina sai ta how dat ni twlum ading the ni twmei kaniw lungning khou bak lana kaniw mikdui keyna bam e. Kummei tiki Khrista khou lwmlou kanmei nunc, aniu guay thu mi tei ramh e twna sa e. Mi tuang mbaanv kandih khou neih khat neih khat si aniu ntamlou bam sini suai makna neih khat tingkauh khou nang rui nzianmei nang gaanv, nang rui nzianmei nang pu, nang rui nzianmei nang pui, nang rui nzianmei nang kaina, nang rui nzianmei nang nei, asei mi tuang mbaanv kandih khou aniu mikdui keyna ntamlou kanmei hei neih khat thu neihla zaeng gaymei tuang zaupaanv how kariuna, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou aniu lungc ariu dat puni de twmei hei aniu machunna bam khou, aniu diugayna bam khou, kummei tiki diugay makmei nunc, hopeless, machunmei makmei nunc guay khou na nangniw lungc nuh mak ge twmei hei Paul ruina Thessaloniamei nunc guay khou kadihlou kamei tuang lakang tei meic gayna khou kum palou ni e. First Thessalonians chapter 4 tuang 13 khou rui pa key tei aniu guay kumna how e. Nangniw rigunmei makmei nunc kumna zangsina bam khang, zangsina bam mak khang, thei kanmei nunc lam khou tei nangniw thay nthan kanmei ta ai kahaw e. Jisu theilouna ringcthau dat kan the twmei aniu lwm e. Mi zaeng rui Jisu khou lwmlouna thei kanmei guay tei thu Ravguangc rui Jisu thei tiguang dat puni twmei aniu lwm e. Nang Jisu Khrista hei mi tuang mbaanv kandih khou aniu guay khang guang puanclou e, theiclou kan e, kamei ringcthau dat kan e. Neih khat ta nang ta ata suai makna laa khang guang dat puni e twmei Jisu Khrista khou aniu nsi sing singna lwmlou kanmei nunc guay tei thu mi tuang rigunmei, mi tuang hope, mi tuang machunmei, mi tuang diugaymei hei nai e tw tuang e. Kum timei zaeng khou Paul rui sei salou kamei, nangniw guay rigunmei makmei kumna nangniw zaengsi bammei ta ai laa ni mak ge twna sa e. Aniu khou rigunmei nai de, aniu khou zaengsi bam khang mak ge, Khristianmei khang theihmei mak ge twna sa e. Zip kamei tuang de, neih khat suai makna kamei zip thau dat puni. Asei nang rui nzianmei nang pu zip ta rey bam nuh e. Nang pui khatni nang rui nzianmei nang now nang na kaikhunc tuang nzian diakmei nunc ta nang sei ntamlou bammei hei kaniw guay theih ta ram mak ge, kamei ti kaniw guay zip tuang de. Neih khat thu suai makna kata kamei zim siang thau dat puni de twmei aniu Khristianmei tuang lwm machun gaymei the, aniu diu gaymei the. Kummei zaeng khou sei Paul ruina Thessalonicamei nunc guay kadihlou kamei tuang lakang tei meic lungning khou aniu rigunna bam khou, laalouna bam khou, nangniw guay rigunmei makmei nunc samei tu Jisu Khrista laalou makmei, asei mi tuang mbaanv kandih khou na ringccham lana thei thangmei tuang panty khou thu tingsaengzaeng ntam nimei khang, ntam nimei tuang maansei guay tei ramei di tuang e aniu thu, kummei ti aniu thu rigunmei naimei de, mi tuang mbaanv kandih matak khatna lungcchamna bammei tuang dak de. Tingkauh thangc tingsaengzaeng eternity thei dat makna, su dat makna, nu dat makna, mikdui key dat makna, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou tei ai rui nzianmei apui, ai rui nzianmei apu, ai rui nzianmei anow ana, akaikhunmei nunc guay riangluai swmei ta neih khat ariu dat puni de twmei machun gayna aniu diu gayna bam khou twmei ai meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Ntam dat makpui ram nai e, aniu tuang lu khou taw swanna bam e. Ntam dat makpui ram khou thu tabui tuang chau the tingkauh de. Mi tuang ntam dat makmei tuang ram tei aniu neih khat rigunna, aniu bammei hei neih khat tang lana tingsaengzaeng sumei makmei tuang bam, accident makmei tuang bam, mikdui key dat makmei tuang bam khou aniu lana lungc dat puni e twmei meic guayna khou kumna kadihlou nimei tuang the. Aniu lu rui ni kum swan e. Kaikhun tam makna lungc nina cho twna sa e. Aniu kaikhun tamna lungc ni de, kaikhunmei tuang mbaanv kandih thu ntammei tuang kandih de. Ada R Herbert-son twmei pu rui salou kamei lu tei, hymdaihmei khou zianmei nunc bam taw kaniw lev bam e. Kandih panty luaipui nungc kiu kaniw lev lungc cham ni cho? Hymdaihmei khou zianmei nunc bam taw kaniw lev tam bam e. Kandih panty luaipui nungc kiu kaniw lev lungc cham ni cho? Kaikhun tam makna lungc ni cho? Thei thangc kiu, thei thangc kiu, khwan bammei kai gay ranmei khou, tingkauh khou, tingkauh khou. Khwan bammei kai gay ranmei kiu tabui cho ti thei tingkauh khou, tingkauh khou. Mi tuang mbaanv kandih aniu kai ramh e, tingsaengzaeng lungc nimei kai ramh e, aniu rui diu gayna, aniu machunna, nkhwanna bammei tuang kai kiu thu, gay ranmei kai, tingkauh kai aniu nai e tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc sei nangniw mikdui keyna bammei, nangniw ganv na ata sei han tamlou lana, nzianmei kaikhunmei nunc guay tan tamlou lana, sei mi tuang virus ruina kadaeng khou guang ding tangc lana, nkhamhmei tuang zaupan howlou makna tat kanmei nunc, kadaeng khou si guang ding tangc lu makna tat kanmei nunc mpeyna kazaeng si e. Kummei ti mi tuang zaeng simei tei Ravguangc rui nangniw mikdui swmloumei sw kan diu, neih khat suai makna aniu machunmei aniu diu gaymei naimei thu, tingkauh khou nang rui nzianmei nunc guay ta guangna ariu dat lana, swmei nuhmei makmei ram, mikdui key dat makpui ram, neihla zaeng gaymei tuang panty khou mbaanv thayna lungc puni e twmei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Aniu neihlana Jisu Khrista khou lwmmei tuang panty khou aniu lungcna bam khou, aniu nthanranmei tuang panty khou, gayranmei tuang panty khou sei thei puni, nthuan thei puni, aniu chamdanvna bam. Nang thei khang chamdanv ni de. Nang thei khang chamdanv mak san thu nang ring ni tu ram mak ge. Nang thei khang chamdanv the twmei nang tingsaengzaeng suan ta laa tou the. Aniu thei khang chamdanvna bam khou, nang tuang panty, atuang panty tabui tuang thei, theimei lu thay mak ge. Sei thei puni, nthuan thei puni, atuang machun tingkauh khou thei dat makmei tuang ram tingsaengzaeng, neihla zaeng gaymei tuang kai, Khrista khou lungc ni, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh, neihla zaeng gaymei tuang zaupan meic guayna khou kei dat makpui sa, meic guayna ta ndauhloumei sw kan diu tho. Amen.